Odnos bivših zadrugara Miljane Kulić i Lazara Čolića Zole je više nego turbulentan. Oni su mislili da će u spoljnom svijetu bolje funkcionisati, međutim, sada je isplivao video iz grada na kome se njih dvoje ponovo svađaju. Do nove prepirke došlo je na sred ulice u Soko Banji u kojoj Miljana i Zola trenutno borave. Svađu je ovaj put započeo Zola, koji je provocirao Kulićevu. Misliš da si ti neka kraljica, jeli? Bocnuo je Zola, ali onda mu je Miljana odbrusila. Ti si kralj izgubljenih stvari. Ja sam za tebe kraljica. Skini te naočare, seljačino. Siktala je Miksi, koja je nakon što je Zola upitao ko je kupio trenirku koju je nosila, osula paljbu po svom vereniku. Ko je tebi kupio to? Gaće sam ti kupila, sve sam ti ja kupila. Patike ja, farmerice ja, bluzu takođe ja, vikala je Kulićeva. Mali Željko nije bio sa njima ovoga puta.